wakera pek ngore ti megan okay wakera unity gi dago moma la yela dada and of course chamo kenen kelo watim gero o chawa kwalo ko no ni pero mo tim gi mo chawa mat ko no come chamo kenen be dog dugu late ma ina kana ira ga meta ina yab dugola na na we okay meta ina ye yab ira dugola ti mo je ma nywa ne weng okay ero gi gumaraj itemo chi no ne kar ti la fon kom fu ye o to mara ibiti mo ngodong pe afo yo an ma chale an Ismail ka cha ni anga pe ga ne tie pien en ne ibe kwange ne chale yan la cho pien cha ke ne tenyo ba ja tigang ino chena ne kitio kere pien no ke cha kere ka mar kere kan bi cher no cha mo kene pege ter de nyodon ka che dugule an ma chale an Ismail enne abi tourte kong madame fonye ne ma fut pa lu gang yungeyo ka be lu migina ma chokera gi berping kache gilo kere mo niang nyoke niang tama koma an tama tigi ye kache petwer gi khone chi daga lu ka na dag gi bino ka kono dong pio lare chi alu la jo gang bodgi kong gu lok olo to ngol dogi mana ke ka ine lu dara no bino ko ni gi lok ni mo e kana yilu dara no bino ko ni gi lok di wo ele yin pe ni no fon gui Pwede ay mete gi lok mara luon. Eno ni pa be ol piena eno gen ma mega. Gen ma be timo. Eno ni kache da no ne goya ki gum. Chi dong ana be kor eno no duguni an ba be kano olo to gen ticha mo. Chi dong kache eno bino anda dino ker magwa. Man ke tempe pane. Ngara kromo kela wa. Ingeo dier be pa be goy mi awana. Ingeo dier mi gen tie. Chamo kene ramo nungo do mo e kano gware. Ma pedak gen ma pedak wano ni. Chi kache o chaga yela chi yende chere kwanyo do ni ke goyo molo konya ta ena no tien dingo ne chi olo to dong chago ruo machalo dago de molo wachi ngata gui dong gui ko ndok mayo yoro do ji dak tien dak ne na da la tena ma ai ngeni gen pe ka ko cher ka na no chao ke ne ker peti madi ena yen ka yena cho ma de planning o ma be pe gen ma be tim olo to be jon ke ana bana so gibore olo to tools mi on olo to tools mi ar nong ti okay ine a cha de ar mo ni cha la cho mo ni dago ne goyo chi wa ka de te ka da nyan gen nan char la cha ka kwa te ke nyu dago do ba ko do ga da ayela mo ke alo afoy batak ayela be